Baengh orn, baengh orn mienh muoz doic. Ih muonz naaiv se cuotv daaih buangh gorx-youz gorngv deix mbuo mienh nyei jauv-dauh lungh-mueiz, gorngv deix gouv, aengx gorngv deix mbuo mienh yiem seix zaangc nyei jauv. Liuz gorqv gorngv taux mbuo mienh nyei jauv-louc buangh mienh muoz doic. Mv gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv orqc, la'wuov Zong Guoqv Iu-Mienh, Meiv Guoqv Iu-Mienh, Taiv Guoqv Iu-Mienh, liuz Vietnam Iu-Mienh, yiem njiec Laauv Iu-Mienh orqc, Iu-Mienh Laauv. Daaih saeng mingh yiem naaiv ประเทศ Laauv, yiem njiec naaiv Laauv Ging Guoqv, Laauv Ging Guoqv, yiem Singapore Mungv, Iu-Mienh laangz. Cuotv daaih gorngv mbuo Iu-Mienh waac buangh taux mienh muoz doic yiem naaiv lungh ndiev, yiem gormx naaiv lungh ndiev ทุกมุมโลก orqc, janx waac gorngv. Liuz mbuo mienh gorngv, o, maaih camv nyungc mienh muoz. Zinh ndaangc naaic mbuo mv hiuv duqv taux naaiv lorqc. Yiem gemh yiem mboux gorqv yiem, mv hiuv haaix nyungc. Liuz loz-hnoi naaic, faix ziangh hoc naaic haih njien-youh nyei lorqc. Njien-youh naaic dongh haaix? Mienh zornc zinh zornc nyaanh mbuo gorqv mv buatc. Mienh niouv cie mbuo gorqv mv buatc. Mv maaih haaix nyungc hiuv duqv zoux ndeic, zoux liangx zoux ndeic, oix nyanc biouv gorqv mingh gaeqv ndau lomh ndiev biouv daaih nyanc hnangv. Mv duqv nyanc lorqc. Haaix zanc mangc bomh fai haaix nyungc mv duqv nyanc. Mv gaengh lauh lorqc. ก่อนปี 85 mbuo mienh naaic yiem gemh hlang, hnyangx-dong hiuv duqv maaiz mbuoqc nzauv daaih, an jienv wuov biauv, mv zuqc mbenc hnyouv camv mienh muoz. Gorngv deix bun ninh mbuo lunx baan muangx, bun mbuo Iu-Mienh mv la'kuqv mbuo Iu-Mienh waac, liuz mv la'kuqv mbuo Iu-Mienh loz-hnoi yiem jiex daaih orqc. Njien-youh nyei lorqc. Ganh njien-youh mingh nyungc, mienh muoz, mv zuqc nzauh. Fatv maaih hmei nyanc, maaih nzauv nyanc, hnyangx-dong naaic mv zuqc gorngv nyanc camv nyungc. Jiex baac hnyangx liuz nzaaux fanh mbouh, dapv jienv lamz, nzaaux sopc dapv jienv lamz, liuz daaih yiem duqv aqv. Liuz oix nyanc orv, mbuo ganh uix duqv deix dungz daaih, uix duqv norm baav jai, liuz gorqv mingh saau lomc, zorqv lomh ndiev nyei orv lo haaix daaih nyanc. Njiec ndoqv zorqv lomh zaangc nyei orv, njiec ndoqv zorqv mbiauz zongc maaih orqc. Yiem norm สมัย yiem norm lungh ndiev naaic gorqv ganh njien-youh mingh nyungc. Mienh muoz, ih zanc naaiv ganh njien-youh mingh nyungc naaic dongh haaix ทันสมัย nyei jauv naaic, njien-youh hnangv naaic orqc. Liuz ninh kouv naaic ninh kouv mingh camv nyungc. Zeiz haic naaiv mienh muoz. Loz-hnoi yiem gemh yiem mboux naaic mv buatc mienh maaih, jomc caux maaih naaic daaih leih mv go, maaih lui-houx zuqv, maaih hnaangx nyanc, maaih wuom hopv, hopv ธรรมชาติ nyei wuom, mv zuqc hopv norm ndumh lorqc. Buatc mienh maaih naaic hnangv haaix nor yiem loz-hnoi naaic, maaih maaz, maaih lorh, maaih mbu'ziex mbu'ziex dauh maaz, mbu'ziex dauh lorh, tor dorh tor ga'naaiv hnangv. Maaih liuz jomc naaic daaih leih doic mv go. Mienh muoz, wuov ih zanc lungh ndiev mv zeiz. Buatc mienh maaih cie niouv mbuo maaih, hungh haic, lorz nyaanh. Buatc mienh maaih biauv, mbu'ziex sanv liuz mbu'ziex nzangc biauv, zoux longx ndongc haaix, liuz mbuo nzauh, oix longc hnangv mienh. Buatc mienh duqv haaix nyungc mbuo oix longc hnangv mienh. Zoux bun mbuo naaic kouv hnyouv, kouv za'eix, daav za'eix lorz zinh lorz nyaanh. Ih zanc lungh ndiev maiv maaih nyaanh naaic yiem mv duqv ndaix mienh muoz. Loz-hnoi naaic maiv maaih nyaanh mv baac yiem duqv nyei. Nyaanh naaic dorh biopv ndau ndau hnangv lorqc. Maaih nyaanh wuov deix naaic, nyaanh mv zoux gong. Loz-hnoi mienh maaih nyaanh naaic, nyaanh mv zoux gong. Dapv jienv ong biopv njiec ndau ndau ndiev, mbuo tien naaic, maengc maaih daic mingh fu'jueiv zungv lorz mv buatc longc. Maaih deix biopv gau janx-zaqc nimc gauh maaih. Mv haiz daaih mienh muoz. Ih zanc nyei lungh ndiev nor, nyaanh zoux gong, gorngv haih Haih dorh ninh daaih zoux gong nor, o, nyaanh zoux gong, nyaanh zornc nyaanh orqc. Mbuo mienh naaic nyaanh zornc nyaanh naaiv gauh njien-youh deix lorqc. Qaqv zornc nyaanh naaiv gauh kouv deix. Nyaanh zornc nyaanh naaiv hnangv nor, dorh nyaanh zoux saeng-eix, dorh nyaanh ฝากธนาคาร nyanc ดอกเบี้ย, nyaanh zornc nyaanh. Liuz mbuo mienh zoux saeng-eix naaic njien-youh ganh mingh nyungc, kouv ganh mingh nyungc. Qaqv zornc nyaanh, njien-youh ganh mingh nyungc, kouv mingh nyungc. Liuz mbuo mienh naaic, gaeng saeng-mingx naaic yiem duqv mbu'ziex norm gi-bouc aqv. Zinh ndaangc tor maaz wetv in ndau yiem jiex daaih, zoux liangx zoux ndeic yiem jiex daaih, zoux saeng-eix yiem jiex daaih orqc. ปี 85, saeng-mingx njiec mungv zaangc zoux saeng-eix. Loz-hnoi zornc nyaanh naaic, hnangv ih zanc maaih camv nyungc zornc aqv. Hiuv duqv nduqc diuc mingh wetv in ndau, zuangx yangh in daaih yietc hnyangx duqv baan nyaanh. Yungh jai yungh dungz zungv maiv dorngx maaic. ก่อนปี 85, mv haic ndau mienh muoz. Yiem gemh yiem mbouh naaic njien-youh naaic dongh haaix, paaiv ndaangh fim nyanc, gorn ziqc dorngx nyanc, gorx daaih yiem duqv nyei. Mv zuqc nyanc baengv nuov, mv zuqc nyanc norm ซีอิ๊ว norm baa nyungc, njien-youh nyei lorqc. Maiv zeiz maiv naanc, hnyangx-dongh mv zuqc nyanc norm ndie. Lungh juangv lungh zuqc jienv lui-houx njaih njaih, maiv lorqc, sorng nqomz homc nor, sorng daan, dimc gorqv dimc suangx daan hnangv, bueix daatv hnangv, mv guaih jaaix mun ipc, mv guaih zuqc nyanc ndie, guaih butv juangv, guaih butv haa orqc. Weic yiem ธรรมชาติ, hopv wuom gorqv gengh mingh hopv ndau ndoqv ndau, wuom mbeux cuotv daaih, youh jiex ndoqc dorn cuotv daaih mingh ndamv hopv orqc. Jaax jienv wuom-ginv zaeng daaih hopv, maiv zeiz naanc. Mienh muoz, deix nduov doic aqv. Saeng-mingx yiem daaih camv norm gi-bouc nyei lorqc. Juon mborqv jaax faatv ziuh lungh ndiev, biaux bieqc lomc mingh yiem, nyanc ndoih nyanc houc, dorngx hnaangx, saeng-mingx yiem jiez daaih. Nyanc taux maaih deic ndoih, nyanc taux ndoih juv, nyanc taux baangx daau. O, haaix dauh maaih zeic cingx zoux duqv nyanc gorx. Baangx ndau daaih zoux hnaangx naaic, baangx nyei mbuonv, daau nyei mbuonv naaic, o, kuv. Ih zanc haaix dauh zoux duqv mv baac saeng-mingx jiex maaiz nyanc naaic. Liuz maaih deic ndoih naaic, zaamv nyei mv kuv lorqc. Porv nyanc mv daic hnangv. Zorqv hnaangx zorpc jienv deix baav. Sopv jiex doic naaic maaih deix ndoih juv naaiv, o, mv haiz nyanc ndaix. Sopv nyei mv baac nyanc mv daic douc cuotv maengc. Mv kuv jiex doic naaic jiem yaangh oc. O, jiem yaangh naaiv gengh mv kuv jiex doic. Saeng-mingx nyanc jiex daaih nzengc, mv daic, yiem lomh ndiev, mungh nyaih ngaatc mv baac mv daic, cuotv singx maengc yiem taux ih zanc. Cingx gorngv benx ประวัติศาสตร์ nyei ตำนาน oc. Juon faanv ziuh lungh ndiev mienh biaux cuotv Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, cuotv Taiv Guoqv, saeng-mingx mbuo gorx biaux, mv zeiz mv biaux. Benx Janx-Lungh yiem lomh ndiev, jiex norm gorqv gomv liuh, zinh norm yaangh biaux, yiem Hueic Saan, benx Janx-Lungh yiem naaic gorx yiem jiex, yiem wuov jiex norm njorng, yiem Namh Daatv, yiem Pa'kom, Baav Lan, o, biaux mingh ziex bung ziex louc, Sa^pai Mbong lo haaix, cuotv ndiev Namh Nqa'lengv, cuotv ndiev buoqv haaix ndau, o, ziex norm dorngx yiem, ganh jienv lomh ndiev mingh, gorngv mv benx nyungc. Fu'jueiv cuotv seix daaih mv zuqc nyanc norm ndie, gu'nguaaz sieqv nyiex gan jienv lomh ndiev mingh, mv daic. Mienh muoz, haaix dauh mv katv daic nor, katv daic naaic cuotv daaih buatc dangh mba'hnoi ninh gorx daic mbuo mienh aqv. Maengc mv daaih daic naaic, maiv ndie nyanc yiem lomh ndiev naaic, yaac mv daic aqv. Fu'jueiv naaic yungz daaih daaih, zungv maaih taux Pampers pan nyungc, bitv lui-houx zormx-zormx jienv hnangv. Saeng-Mingh buatc lorqc. Saeng-Mingh muoz-doic gauh maaih yungz yiem lomh ndiev naaic. Za'haic deix mienh muoz, gorngv daaih benx ตำนาน bun mbuo muangx. Lunx baan mv hiuv lorqc. Haiz mienh gorngv naaic mbuo duqv guv baeqc fai zien, za'haic Saeng-Mingh yiem jiex lauh. Daaih mbuo laaic gorngv Saeng-Mingh gox ndongc haaix, cuotv seix ปี 72 orqc. Gaengh futv fiem hnoi nyei mienh, cunx jiem orqc. Daeh mborqv jaax yiem lomh ndiev benx Janx-Lungh naaic, Saeng-Mingh gauh duqv yiem jiex. Biaux njiec Ga'sic benx อพยพ, Saeng-Mingh duqv yiem jiex. Bieqc โรงเรียนอนุบาล yiem Ga'sic orqc. O, ziex bung ziex louc mienh buangh nzengc yiem naaic Ga'sic deic-bung. Biaux jaax Ga'sic yiem haaix? Cuotv naaiv ไชยบุรี biaux jiex Taiv. Saeng-Mingh mbuo gorx biaux gau, mv taux orqc. Biaux gau, aengx nzuonx loz-deic-bung, njiec maengx tong พาณิชย์ เขตหลวงพระบาง orqc. Aengx nzuonx loz-deic-bung mingh yiem ziex hnyangx, se daaih biaux cuotv ไชยบุรี ปี 85 biaux jaax zoux inx deic nyei dorngx, zoux liangx zoux ndeic nyei dorngx, biaux jaax yiem lomh ndiev nyei ziangh hoc lorz nyanc lorz hopv, zoux liangx zoux ndeic, njiec yiem ไชยบุรี 85. Mienh muoz, zinh ndaangc wuov nongh nyaanh naaiv gorx kouv nyei lorqc. Zuangx lai nyiex mingh maaiz 5 matv dorh 10 norm zeiv. Nyaanh gipv zungv maaih jaax-zinh nyei lorqc. Yietc norm zeiv maaiz duqv ขนม nyanc aqv. Yietc nzormc ข้าวปุ้น naaic, i norm zeiv. Yietc nzormc phở naaic, biaa norm zeiv gorngv maaih duqv nyanc aqv. O, nyaanh gipv lauh nor gorngv maaih jaax-zinh taeqv norm ziangh hoc. Yietc dauh ngongh naaic, 200 gipv. Yietc dauh dungz gong naaic, 50 gipv. Ih zanc naaiv yietc dauh ngongh aqv, 25 laanv, 20 laanv. Dauh ngongh gouv hlo tuonv, 15 laanv, 20 laanv. Duqv norm ziangh hoc dauh ngongh gouv hlo sutv naaic, 200 zeiv hnangv. Saeng-Mingh njiec naaiv ไชยบุรี zoux saeng-eix naaic maaih 70,000 gipv hnangv lorqc. 70,000 gipv aqv. Maaih taux nyaanh saenx orqc, 70,000 gipv hnangv. Daaih maaiz maaic yiem taux ih zanc. Mienh muoz, zoux liangx zoux ndeic naaic, o, norm ziangh hoc naaic, tanv duqv zoux in deic yie 3 hnyangx 4 hnyangx lorqc. Fu'jueiv nyei sic orqc, yietc hnyangx duqv 10 norm maan ndau weih camv aqv. ปี 85 naaic, daaih tiuv duqv nyaanh gipv naaiv 70,000 zeiv. Njiec naaiv mungv zaangc maaiz maaic yiem taux ih zanc orqc. Liuz aac, norm ziangh hoc naaic 100 mbaatv dorh 20 norm zeiv, 25 norm zeiv. Liuz ih zanc 100 mbaatv mbu'ziex, norm ziangh hoc aac, 1000 mbaatv duqv mbu'ziex. 1000 mbaatv dorh 400,000 lengh, 500,000 norm ziangh hoc aac. 1000 mbaatv 500,000 lengh. Duqv norm ziangh hoc naaic mv jaaix lorqc. 100 mbaatv naaiv, koqv wuov gorx 20,000, 25,000, za'gau 30,000, za'gau 40,000. Ih zanc taux 50 lengh cin aqv. Mienh muoz, ih zanc, o, nyaanh gipv naaiv gengh ndortv aiv lorqc. Kouv mbuo mienh norm ziangh hoc aac, lorz nyaanh naaic ninh lorz aqc nyei, daaih maaiz ga'naaiv duqv dien. Gorngv nyaanh zanc aeqv, mv zeiz zanc orqc. Lorz mbuo aqc, lorz mbuo nyangh, lorz mbuo gauh kouv. Gorngv ninh zanc naaic lorz hec duqv camv taeqv, o, yaauc taeqv. Zanc nyei, lorz aqc nyei, maaiz ga'naaiv mv duqv camv nyungc กระทบ norm ziangh hoc. Youh daaih กระทบ ndongc wuov, nyaanh gipv ndortv aiv orqc. Janx-Taiv nyaanh hlang weic haaix nyungc? Weic แม่ค้า. แม่ค้า maaiz daaih nyaanh mbaatv naaic, aengx maaic bun แม่ค้า. Maaic taux buonv naaic ninh mv maaic lorqc, ninh mv maaic nongc leiz. Liuz wuov dauh ninh mingh maaiz Janx-Taiv nyei ga'naaiv bieqc daaih maaic naaic, ninh daaih zuqc maaiz aqv. Ninh nyei อาชีพ zoux mingh hnangv naaic lorqc. Maaiz yietc nzunc daaih maaic duqv nyaanh gipv daaih, ninh aengx dorh mingh zoux nyungc, aengx mingh maaiz nyaanh mbaatv. Liuz se daaih aengx maaiz ga'naaiv, zoux bun nyaanh naaic ninh faaux orqc. Liuz baeqc fingx naaiv ninh mv maaih haaix nyungc maaic cuotv Janx-Taiv deic-bung camv. Wuov zanc maaih ndiangx maaic cuotv oc, ih zanc mv maaih ndiangx lauh. Maaih da'baav ga'maeqc lo haaix hnangv. Mingh maaic tiuv duqv, maaic duqv Janx-Taiv nyaanh aqv, maaic bieqc Janx-Taiv naaiv, mv gaux longx. Nyaanh mbaatv naaiv cingx daaih zoux bun nyaanh mbaatv naaiv hlang jienv faaux. Nyaanh gipv ndortv jienv njiec naaiv weic haaix nyungc? Weic maaih kaav oc. Maaih maaic nyei mienh, ninh oix nongc nyaanh, ninh tiuv bun jienv jaax-zinh hlang jienv faaux, hlang jienv faaux. Ninh oix nongc nyaanh naaiv, nongc Janx-Taiv nyaanh maaiz Janx-Taiv nyei ga'naaiv deix. Weic hnangv naaic daaih maaih hoic zuqc lungh ndiev maanc mienh aqv. Yiem njiec Laauh Guoqv deic-bung naaiv, kouv, kouv camv nyungc, maaih camv nyungc hoic oc. Liuz muonz naaiv cuotv deix รายการ hnangv naaiv bun mbuo muangx. Liuz mbuo mienh naaic yiem lungh ndiev naaic maiv nyungc camv. Maaih deix mbuo longx hnyouv mbu'ziex gorqv dongh naaic hnangv. Gorngv mv longx hnyouv naaic mv duqv oc. Gorngv mbuo zunc nyaanh gorqv mv hungh hec zunc. Gorngv mbuo butv-zoih butv-zieqc gorqv mv hungh hec. Maaih daaih lorz gumv yiem gumv nyanc, gaux yiem gaux nyanc. Dongh naaic longx jiex hnangv lorqc. Zoux haaix nyungc yaac benx oc. Ninh mbuo mienh yiem seix zaangc maiv nyungc camv. Aengx buatc mienh maaih zinh maaih nyaanh naaic dongh haaix, maaih ndongc haaix mv gaux oc. Ninh maaih deix naaic maaih duqv nyaanh mbu'ziex cin, mbu'ziex waanc, mbu'ziex baeqv laanh, caux ziangh hoc nzuonx seix ninh mv dorh jienv mingh. Liuz weic norm dorngx naaic mbuo mienh oix zuqc bun jaiv hnyouv. Maaih nyungc naaiv naaic yiem naaiv lungh ndiev naaic, liuz maaih nyungc yaauc ndongc haaix mv yaauc ndongc haaix naaic, yiem lungh ndiev naaic yiem douc jauv, douc mingh taux gox hnangv, maiv nyungc camv. Liuz ih muonz naaiv cuotv รายการ nangh nangv ndaauv nor bun mienh muoz-doic muangx, gorngv taux mbuo mienh nyei seix zaangc ที่ผ่าน daaih oc. Tov laengz zingh yietc zuangx Iu-Mienh mangc Face nyei mienh oc. Liuz waac haaix hnoi bieqc mingh mangc yiem YouTube gorqv duqv oc. Saeng Mingh dorh faaux YouTube cuotv naaiv jiu zaangc aengx TV Iu-Mienh ไลฟ์สด. Haaix hnoi mienh muoz-doic bieqc mingh mangc, oix muangx ประวัติศาสตร์ ตำนาน mbuo mienh yiem jiex daaih, gunv bieqc mingh mangc bieqc muangx oc. Mv oix deix mv gorngv lorqc. Mbuo mienh yiem lungh ndiev naaic maaih camv nyungc. Daaih Saeng Mingh gorngv maaih camv nyungc. Ih muonz gorngv deix dien mbuo jauv-louc. Tov laengz zingh mbuo mangc jienv Face deix. Haaix hnoi bieqc daaih mangc, tov laengz zingh. กดไลค์ กดแชร์ daaih ndov. Baengh orn, ih muonz njiec nzengc mbuo naaiv.